Família, sugunda-fera di 3 óra tardi ten últimu jogu di pusível apuramentu di Kabu Verdi pa Mundial 2026 kontra Eswatini ou whatever la na Stádiu Nasional. Família, un kuza inportanti, ami N sa bai faze animason na stádiu, nton obrigatoriamenti N ten ki ta lenbra nhos, pur favor ka nhos invadi kanpu, si tudu kuza da sértu ki realmenti nu apura, ka nhos invadi kanpu. Dja nu dada multa, ou seja, nu dadu un kuantia ki é pa nu paga, mas nu pode kóre risku si nu torna faze isu di nu tradu pontu. Nu ka pode kóre risku disu. Nton, abo ki sta bai stádiu, abo ka sta bai sô konporta, nau. Bu sta bai fika kómu guarda. Kel gaju ki sta na bu ladu ô kel pikena ki sta na bu ladu, fika sienti nel, pamodi ten uns emosionadu ki sta ba kanpu pela primera bês. Es pode emosiona, ba entra, pega. Da tranku, pui na grampu, ma ka bu dexa entra. Ka bu dexa entra stádiu pa nu ka ben kai na prublema. Anhos ki é kel jugador númeru 12, pamodi mi mesmu komu animador di stádiu, ten alguns kuzas ki nu ka pode fla purki FIFA ta proibi. Gosi bu ka pode fla na mikrofoni, Viva Kabu Verdi, Forsa Kabu Verdi, kel i kel otu. Nton é nhos ki ten ki ta ba djuda-nu faze kel rabulisu. So más informasons ki nu sa ta ba da. Nton pur isu, kel rabulisu é nhos ki ten ki ta ba faze. É vibra di inísiu ao fin. I otu kuza, abo ki sta bai kanpu pela primera vês, dja panha bu bilheti? Sta fixi tanbê. Tudu algen ten se primera vês. Antis bu ka konxe, bu ka bu ka xintiba mutu na vontadi nen na kondisons di ba kanpu. Gosi bu sta ta bai. Mas ka bu imusiona tanbê i bu konporta. Óki nu ta fla konporta, é ka so ba fika ta faze selfie, ta fla hashtag apoiu pa seleson. Nau, é rostu na kanpu, ta grita pa jugador, ta da jugador mural pa tudu kuza da sértu. Se pa ba kanpu so pa faze selfie, bendenu bu bilheti di volta, nu ta da un monti algen ki tene gana ba oia. I kes pesoas negativus ki ta pensa bai kanpu so pa manda jugador boka si fadja un pasi, ka nhos bai, ka nhos bai, nhos fika na nhos kaza, nhos oia na tilivizon, ki oki nhos papia nhos reklama, jugador ka ta obi nhos. Sugunda-fera é so inerjia puzitivu ki nu kre. Pa nu manda jugadoris dentu di kanpu. Si jugador era un pasi fadja un golu, nu da palmu, nu da mural pa e torna volta, pa e torna rekupera, pa bai kisá kel mesmu jugador ki pode ben marka golu ki nu ta meste. Gosi ka é momentu di ponta dedu, gosi é momentu di uni, dexa jugadoris en pas pa refleti, pa ka entra kanpu ku preson i nos tanbe é so mural ki é pa nu ba da-s. Kabu Verdi é un nason pikinoti, ma mesmu tenpu é grandi di kurason. Ao pontu di ki nu sta na boka mundu, nu tene pesoas ki nen ka é kabuverdianu, otus ki sta ben Kabu Verdi pela primera vez pa ben apoia sileson i nos tanbe nu ten ki sta la djuntu. I mi propi, mi ben pa ben Luxemburgu, ben buska algen pa na oi jogu di sileson. Ué, nos pensa ma nu sta na brinkadera? Sileson di Kabu Verdi ruma mundial, ami N ben Luxemburgu so pa N ben buska-l pa nu ba oi jogu. N ben buska-l pa na oi jogu. Di seleson era un semi ka mintira. Oki N sta dentu di avion N ta mostra nhos. Jeremy. Li na sala di spera rumu a. Apoia nos seleson. Fla nhos ma sa traze. Fla nhos ma N ba buska la Luxemburgo ben apoia seleson. Dja nu sta li Lisboa nu fai so un parajen rapidu pa nu ben buska DJ Beleza i Looney Johnson. Timi dja sta prontu pa pô na apoia seleson. Ave Maria.